Ayan, meron tayong bagong kasama. Sumama na si Bibi Katitik. Bali, 4 na kami ngayon. 3 yung sit up namin na gagamitin. Isa para kay Baby. Mamaya na. Sit up lang kita didi. Ngayon ka, didi kadla. Yan, excited na daw siya mag-fishing. Yung merong namamana dun sa ating spot. May namimingwit at may namamana. Ayan, sasabak ng kaagad si Bibi Rai Rai. Oops, hinay, madalunot. Alsahan na ganitin paon. Ngayon pagkiling niya, ngayon pagpalid it hangin. Yeah. Uli na, uli! Amo naman! So ibig sabihin it hangin kuya, adi. Sundi it hangin, hitim pag-iit sa para harayo itim labog. Dinhi. Ayaw, gadlaan ka maiigiray-iray. Sige, cast. Oh, very good. Close. Retrieve. Nice, bro. Yan, yung inaanak ko tapos yung bunso kong anak. Down it, Rad, baby, down. Very good. Hinahinalit pag-retrieve. Hop, tama na. Kanina mayroong kaming nakikitang isda humahabol sa lure namin na soft bait. Natitbot nga, baby, target. Sige, cast. Oh, very good. Close, baby, close. Yun. Pagbabagsak, baby, didahiton water, itaton paon, imo na i-retrieve diretso. Nice. Oh, yan yung magkapatid nagsasabay. Go, kuya. Sino kaya ang unang makakahuli? Ibaba, baby. Lure. Yun, very good. Anay, masyado. Sutit drag. Lolo, sintala. Sige. Ay, di da matumban ni mit. Harayo. Sige. Close, baby, na. Close na. Kaya masangit. Nga di, baby, hitbot nga itim pagkuan. Kaya dan isda. Cho! Oh, yun. Di ba pag babagsak itim paon, baby, close na itkuan. Retrieve ka na. Tinaan na may tatan? Sige, bibi, itsa. Yun, close na, close. Kevin, pagtatata, bibi, hitim pa, didit. Itong tubig, pagtatouch na didit tubig, retrieve ka na. Hop, tama. Ibaba, hitim pa, ibaba. Ang butungan line. Ipa. Anay, nag-alibod aning paon. Matay ko ang paon. Soft bit light iti, watiwa. Sige, bebe, hop, nag-swing. Wala na pag-itsa kung nag-swing pit pa niyan. Pag mag-steady na, cast. Very good. Pagrayo na. Sige, close, bebe. Yan, marunong na si Bibi Katitik. Daw la kuno una nga makakahuli, si kuya or si Bibi. Soft bait yung gamit naming pain. Hop. Ibaba. Ay, God, Bibi, pag pipinataasan na masyado itim paon para din na nimig Bibi na baba. Biliya siya na it. Mapahuway lang kita, gipasuin na.
Uni na lang kita magkakawil. Sige. Yun. Cast. Yo. Close. Ito na, nagtigapsaw na. Tinamanan. Down it, Rad. Down. I-down pa. Yeah. Bagaong na. Subad na mait. Up. Yun. Tara, pahinga muna tayo, baby. Dito lang kita. Mapasok. Hindi pa naman tiyabo itong sursugahit. Sakto nga. Ayan, tapos na kaming magpahinga. Cast ulit daw, sabi ni Bibi. Didi. Dida. Matabok. Ano? Sugod niya? Ano? Adto na utod da. Tinutod. Naputulan ata. Sige na.